All right, so welcome back to my channel, Math and Language, and we're going to tackle how to calculate molar mass. right, so let's start with the first topic, the basics. Molar mass is the atomic mass expressed in grams. So makikita mo sa periodic table natin, yung element, tapos may mga numbers yan. Mostly, ito yung nasa taas, ito yung atomic number. At yung sa baba ng element, ito naman yung atomic mass. So for example, for helium that's He ang atomic mass nun is 4.00 okay so for this one para makuha natin yung molar mass that will be 4 grams per mole so let's try to calculate the molar mass of the following elements yung hydrogen oxygen and carbon so let's start with the first one so sa hydrogen ang molar mass niyan ang atomic mass kasi is 1.008 So ang molar mass, that will be 1.008 grams per mole. And for oxygen naman, ang atomic mass is 16. So automatic, ang molar mass, that will be 16 grams per mole. And for carbon, last one, that's 12.011 for the inyong atomic mass. So ang moles natin, that will be 12.011 grams per mole. So for that one, sa isang hydrogen atom, per atom to ha, 1.038 grams per mole ng isang hydrogen atom. At sa, uh, of course, kung oxygen mo isa lang din, 16 grams per mole din siya. And as well as carbon. Okay, so paano naman pag-compounds? Let's go to the next topic. Pag two or more atoms sa tayo. So we have steps in finding the molar mass naman. Ang una, find the relative atomic mass of each element in the compound. Pangalawa, verify the number of atoms of the compound. Three, multiply the number of atoms of each element to the, its atomic mass. At yung huli, add the molar masses of each element in the compound. So let's go to the first example. Calculate the molar mass of sodium chloride. So let's do it step by step. So kita naman natin yung atomic mass sa baba ng element. So for sodium, that is 22.99 and for chlorine, that is 35.453. So the first step is find the relative atomic mass of each element in the compound. So that will be 22.99 grams per mole dun sa sodium per atom yan. And for the chlorine, that is 35.453 grams per mole. At dahil isa lang naman ang atom ng sodium at isa din ang atom ng chlorine, so wala tayong ita times 1 mo, so same answer naman din makukuha natin. Next naman is add the molar masses of each element in the compound. So that will be 22.99 grams per mole. Plus mo ng 35.453 grams per mole. So the answer is 58.443 grams, di ba? Per mole. Or one mole of sodium chloride is equal to 58.443 grams. Alright, next example tayo. Paano pag yung isang compound, ang isang element is more than one or two atoms? Or two or more, So we have H2O. Calculate the molar mass of H2O. So ang hydrogen is 1.008 and oxygen that will be 16. So ang first step natin is find the relative atomic mass of each element in the compound. Ang hydrogen mo is 1.008 grams per mole at ang oxygen naman that will be 16 grams per mole. Remember, ang H2O mayroon tayong dalawang hydrogen. So that will be 2 times 1.008 doon sa hydrogen side. Tapos yung oxygen mo, so 1 times 16, same answer naman din makukuha natin. So simplify it, 2 times 1.008, that will be 2.016. So pag add mo yung dalawa, 2.016 grams per mole plus 16 grams per mole, that will be 18.016 grams per mole. Or, isang mole ng H2O is equal to 18 0 0.016 grams. Alright, next example, ta. Example number three. Calculate the molar mass of C6H12O6 or glucose. So for carbon we have 12.011 for the atomic mass, 1.008 for the hydrogen, and for the oxygen we have 16 for the atomic mass. So let's go step by step. First step, find the relative atomic mass of each element in the compound. So again, 12.011 grams per mole sa carbon. 1.008 grams per mole sa hydrogen and 16 grams per mole sa oxygen. Next, we have to verify the number of atoms of the compound. So, for carbon, we have 6, so that will be 6 times 12.011. And yung sa hydrogen naman, that will be 12 atoms, so that will be 12 times 1.008. And lastly, yung oxygen natin, that will be 6 times 16. Alright, next step is multiply the number of atoms of each element to the E. its atomic mass. So simplify lang natin yan. That will be 72.066 grams per mole sa carbon. And 12 times 1.008, that will be 12.096. And yung sa oxygen naman, that will be 6 times 16. And that it will be equal to 96. And lastly, we have to add the molar masses of each element in the compound. So, pag-add din mo lang yung 72.066, tapos yung 12.096, and lastly, yung 96, Your answer will be 180.162 grams per mole or yung isang mole ng glucose or C6H12O6 is equal to 180.162 grams. All right, so last example tayo. Calculate the molar mass of ammonium phosphate or NH43PO4. So nakalagay na rin dito yung atomic mass natin. So let's go to the first step. Find the relative atomic mass of each element in the compound. So, for nitrogen, that will be 14.007 grams per mole. Ang hydrogen naman, that will be 1.008 grams per mole. Phosphorus natin, that is 30.974 grams per mole. And oxygen, that will be 16 grams per mole. Second step, we have to verify the number of atoms of the compound. So, for nitrogen, that will be 3 times mo 14.007 grams per mole and yung hydrogen that will be 12 times 1.008 and phosphorus that is that is one atom so that will be 1 times 30.974 and lastly we have oxygen that is that is four atoms times manang 16 and third step that and we have to multiply the number of atoms of each element to the atomic mass so 3 times 14.007 that will be 42.021 for nitrogen and for hydrogen that will be 12 times 1.008, that is 12.096. And for phosphorus, that will be 30.974. And lastly, for oxygen, that will be 64 grams per mole. At the last step, natin, we have to add the molar masses of each element in the compound. So, if you add 42.021, then it's 12.096, and 30.974, and lastly, to 64, you will get an answer of 149.091 grams per mole. Or, yung isang mole ng ammonium phosphate is 149.091 grams. And that's the end of the video on how to calculate molar mass. Next video natin will be about stoichiometry. So, for example, how many moles are in 8.2 grams of hydrogen chloride? So, do natin sa next video. If you would like to comment or suggest another math language video, or kung meron ka assignment, comment down below. Again, this is James, your math language instructor. Please like and subscribe. Thank you. Bye bye.